ꯐꯧꯒꯧꯔꯣꯜ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥꯔꯣꯜꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯦꯛꯆ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯛꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯐꯧꯒꯧꯔꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯧꯒꯧꯔꯣꯜ꯫ ꯐꯧꯒꯧꯕꯗ ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯨꯛꯂꯦꯟ ꯀꯠꯅꯕ ꯊꯧꯅꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩꯔꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯛꯂꯦꯟ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯨ, ꯂꯩꯋꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯨ: ꯎꯡ ꯍꯩ ꯍꯥ ꯍꯧ, ꯎꯡ ꯍꯩ ꯍꯥ ꯍꯧ, ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯌꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯇꯤꯉꯥ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯌꯥꯇꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯊꯪ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯕꯗ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯗ, ꯍꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯥꯄꯤ ꯏꯄꯨꯉꯣ ꯑꯄꯣꯛꯄ, ꯑꯇꯤꯉꯥ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯄꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅ ꯅꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯁꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕ ꯇꯥꯏꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯍꯦ ꯄꯟꯊꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ, ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯛ ꯊꯥꯡꯅꯅꯕ ꯅꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯂꯦꯟꯗ ꯁꯤꯗꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯤꯗꯕꯤꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯛ ꯊꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ꯫
Lairenbi ahumbu yenglaga panthau sidabana Lairenbi ahumgi mingbu ngareima thumleima phawoibi asumna Mingthon piraduna Lairenbi ahumbu sintha pirakle Se hey Lairenbi ahumma nakoi ahumbu taipang sida Laimarembina langon badi atai amagi natedo Ipari sanamahina semjaba Mapu aina thawai hap tuna kaipangda laba amom puthok tuna chada nauda taduna leiragadaba mioiba sing asigi chinjak puthok tuna mioiba singbu yok thangnanaba leimarembida sintha piduna leimarembina sayon lauduna nakoi ahumbu puthokpani Haujikti nakoi ahumgi sintha pirage Ngareima nahangna ngagi sakam lauduna laija inungda sayolaga makal mathel kaya puthokuna kaipang migi chinjak oina leiruro thumleima nahachu laija isinga inaduna nungbi nungsau oiduna thumbi oina sayonduna leiruro Lairenbi nahakna thumhi oina thumbi dagi thokliba mapam adubu Thumkhongda leiriba nahaku thumkhong thumbi Lairenbi aina khangna duna taipangda leiragadaba mioiba singbu yokluro Phawoibi Lairenbi nahaki malem laisada pambi oina langonduna Phau mahei panduna langolaga taipangi thawai panba mioiba singbu yokluro aina sidaba panthaugi paukak piraklabada Lairenbi ahum makna sidaba mapugi yathang puraduna taipangi mioiba pumna makpu yoktuna leirakle matam khara leiraga nongmadi ngareima thumleima Lairenbi ani makna phawoibi Lairenbi ima da haikhido ai taroi phawoibi taipang palasida mioibana leiriba malemgi mapam punamakta chattuna thawai panba taipang mioiba punamakpu senba thongna yokna naba sana laipa asibu thadoktuna malemgi mapam lamjau singda khongdoi rasi hairakledo Lairenbi anigi yawabu tarabada phawoibi imana nataroi anida pakhumkido itaroi animak Itaroi anidi laijaga iroina binina khongsan bikro phawoibi aidi laija iten ihunga chana dabana malemgi haurakpam sana laipak asida asum leija haurage haina paukhum bikido Imagi yawabu Lairenbi anina tarabada hanna phawoibi imada Khongdoi naba taksilaklabada imana khangba ngamlaktaraduna nataroi anida hoyakhido nataroi anina imagi ayaba phanglabada Lairenbi ahum makna harau mathoi kaduna khujeng paloi nana lamlen nungchup maikei pangna khongdoi bikre asumna Lairenbi ahumna Khongdoi khibana lamlen irei lok mayokna duna lok asibu lathokpa tarabada ngareima thumleima Lairenbi anidi laijada tinduna iwangma lankredo phawoibi imadi lanba ngamdre imana iwangba lanba ngamdrabada nataroi Lairenbi anina kulam toina kauraklabada imana khangba ngamlaktraduna lok asigi laija aru athen khangningladuna yathang pauhanglage haina maikei leina miteng sangkhairubadi yarau ama mitaruredo yarau mana imabu isingi aru athen lana Taksin biduna laijada kumlubadadi laija aruba iram oiramduna laijaga itotna duna iron nungda lupsa kredo imadi lemna mangba yadabana
koilo nongdol thakta atinga chidaba panthona ubiraduna leimarembi langon chaubi imabu yenglaga yathang pausirakle hey leimarel langon chaubi nuraibe ma nangbu tabra leimarembi imana chidaba panthogi yawabu taraga kokta charei thong malem laisa pakna pakumjei ha khoyum ithang len taipang thawai panba namu taipang cha singna sapi pungo koloi nariba koilo malem thakha anibu supna naning kamna tamliba chidaba mapu minglena akhaiba oiriba mandra nangbu ithang len nura oibi aihaku yawa khonthang nabibadi kari thaubu thoksuna ba yawa khonthang nabibano takpi yune ithang len leimarembi imagi yawa pakhumbu sidaba mapuna napa chaihak nana tarabada khoyum mapau chingoi birakle se langon chaubi leimarembi taipang thawai panba namu mioiba singbu tara chindam naba leima nangna langon kiba lairembi ahumse malemgi mapam kuding yaunaba khongsalakpada ngareima thumleima anidi irei lokpu lanthokuna iwang mada leiredo awoibidi laija lanba ngamdaduna yaro sajida isingi aru athen hanglubabu yaro mana minam wahai chingoi biraklabada yaro magi minam wabu thajaduna laija aruba ithin akanbada umhanduna laijaga itotnaduna iron nungda lupkhre ipalangda phawgatpa ngamdre lemna mangba yaroye hey leimarembi nahangna langon kaya onduna laija nungda leiriba pawoi bibu ipalangda lokhattuna chana laipaki torbanda thambiramo asi thaubu thoksurunaba yawa paumen bane haina chingoi bikhido leimarembi imana chidaba mapugi yathang tung inna ahanba langonda nauksek oina langonduna laija nungda luptuna phawoibi imabu khongcha singna mathanungda ponchinduna ipalangda phawgatle leimarembi imana ani suba langonda kongreng oina langonduna ipak thakta taurakle ipak thakta tauriba kongreng thakta awoibi imabu nauksekna thangatuna hapchelle leimarembi imagi ahum suba langonda nau oina kongreng thakta langole leimarembi imagi mari suba langondadi chekla khambrang chak oina langole asumna leimarembi imana langon mari onduna chekla khambrang chak na kongreng hibanda tong laga chinda naubu chiklaga laija iyaidagi sana laipaki leiraida konjinduna pawoibi imabu torban thakta pukatle asumna langon chaubi leimarembi imana pawoibi imabu thambiram laga chidaba mapugi nakta changjaduna thaudok kumbabu paudamjaduna mapugi thaugal taujaki pawoibi imana torban thakta ngaihak awa potha biraba tungda mitsana anina pangthoklakpa matamdadi yaro mana imabu yenglaga khakna hauna lau khong tauduna arau mathoi kababu urakle yaro magi mawongbu imana urabada yaro mabu yenglaga ahakpa yawa michaina chari pauthi thokna chaikido hai yaro saji tubansa phawoibi lairembi aihaku awa taitheng phanghanbadi sa nangdi hayeng nabu pong mioiba singna mayumdagi yaipa thauram amagi tathoklamdai matamda sa nangna arak akham nana jet oi nana khongbagi konjelbu tarabadi mioiba sing adu ningba thungdababu oirasanu maduda taipam mioiba singduna asau khambi maihoduna sa nangbu michai athiba piba oirasanu
ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯔꯣꯏꯗꯦꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯁꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯅꯌꯥ 30ꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯀꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯐꯧꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯦꯠꯄꯗ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯥꯎꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯆꯩ ꯅꯈꯤꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯡꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯎꯁꯦꯛ ꯅꯧ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯆꯥꯄꯨ ꯃꯤꯆꯥꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯗ ꯅꯥꯎꯁꯦꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯧꯈꯣꯡ ꯈꯥꯗ 이름 툭두나 나짜나주 꼭두나 라이민나시고 나우나학수 라이렘비 아이나 랑올리바 파우 밤비기 마나악다 하우두나 타이펑 미오이바 싱나 나우드라한곤 하이나 강나라사노 이기 사감 라우리바 공그랭 나학디 라이저 이론 룽다 레이두나 나짜나주 꼭두나 레이루로 하다 이따 감브랑짜 낭디 타 따룩 툭두나 레이루라가 메라타기 농마 빤바다 하오이비 이사막나 말렘다 꿈락히가니 마탐 마두다 이따로이 잭라짜 나학수 하오이비 라이렘비 아이하카 사꾸나두나 푼나 콩다 민나시고 잭라 낭구 타이펑 미오이바싱나 우라가 하오이비 라이렘비 아이하나 말렘다 꿈락레 하이바 강자라사노 asumna matang yatang poloi biram laga ngareima kumleima mataroi anida yawa cingkoi bikido hada itaroi anima sama panggalkan mana irei loki laija itel lantok tuna iwang mada laibanina malem gi mapam kaya sinba thungna khongsalakba matamda laija ihul itel kallaba tu khong lok kai kaya lalakhi gani itaroi anidi lai jaga iroi naba ngambanina thengna rakwa tu khong lok kai pumnamak lanthokwa ngamgani ye pawoi bi aidi lai jaga iroi naba ngamdabanina lathokwa ngamloye itaroi anida khongloba oiragani maramasina nata pawoi bi aihaki malemgi aurakpam sana laipak asida leija haurage itaroi anidi malemgi mapam kumnamak sinba thungna khongsan biro haoibi imagi yawa bu taraga lairembi anina pakum lakhido are ita haoibi nataroi ekoi anisu khongsan jarage aduga itaroi su leibi hauro adubune itaroi lamdam tamna khongsan khaba nataroi ekoi aniga aoibi itaroiga karamba matamda chenglo sakuna duna nungai waribu pongdog minna sige asum haina pauhang laklabada aoibi imana nataroi anida chingoi bikido ada itaroi animak lairembi ekoi ahumna sakun namina gadaba matamdi haoibi aina pauoina sayol laklaba thumleima itana thumoina sayol laklaba ngareima itana nga oina sayol laklaba matam maduda miyoiba singna magi labukta pau kaida khutkai sagaiduna anam aha churaklaba matamda miyoiba singaduna hotnajaba yaipa thauram khudimak amangba phanglakhi gani madubu ko nganaba laipaki akhang ahei tana jaduna awgauba haiba thauram ama pangthoklakba oirasano thauram aduda itaroi ekoi ahumna langon laklibagi thaudok punamakku aoibi langon aina wari nasano matamduda
ngaray ma ita na langon ba sareng haiba nga aduna sareng katlasano sareng nga adubu sanglaw injang oina thong sano thumlay ma ita na langon ba thumbidagi thumna sanglaw injang datinduna nga thum anidi itaroy anina punna chatkibana punna tinaba oirasano pawoybi aina langon ba pauna suba choiba thaurang laga chinglai chingmit thoktuna laijada tillaga thongduna tara chaku olaga luklen chemduna lairembi aikoi ahumda katlakba oirasano matam maduda lairembi aikoi ahummak tara sanglo luklen lukpan thakta paminnaduna chinglo saku unaminaduna nungai wari saduna harau mathoi kamin nasi lairembi aikoi ahumna nungai marang hauba phangliba adugumna pawgau bagi thauram pangthok chariba ipari imom sing adubusu lairembi aikoi ahumna nungai marang hauna taipangda panjanaba lal thum hauna aukai chonbabu pina biramsi aina pawoibi imana mataroi anida paumen jakido asumna lairembi ahumna irei lokki wangmada leblaga thaudu nungbu arepa tham sari wasakna khido sari wasakna raba matungda ngarei ma thumlei ma lairembi anisu khongsan khredo awoibi imasu sana laipaki kha pangbada khongsan biraktuna lamlen moirang lamdam yaurakledo ngasigidi aigi video blog asi matang asida loisinjarage yamna sangkhrani aigi asigi phawoibi imada luklen katbagi phawoibi langongi oiba wari asigi makata tharakpa wari tangkakti aigi mathangi blog asida makata na amuk mayam khangminarasi asigumba khangwada yamna kanaraba atai su mayam ama lairi mayam na haigi video blog asi like and share to biyu ai channel asi subscribe to biyu hayum si daba mapu